January 31 ni 2026 Zarate ni Samuel le Baibal pahnihnak le Sam a ngan 51 chung. Thawngṭha bia chungah Mark chungah Mark a ngan pali a hme 35 in 41 tiang. Cu ni zanlei ah cun Jesuh nih a zultu hna kha rili khattelei ral ah khan va kal u si tiah a ti hna. Cucaah mizapi kha an kal tak hna. Jesuh a ra ṭhutnak lawng chungah khan an lut i Jesuh cu an kalpi. Cuka ah cun lawng dang zong kha an um ve. Cun thlichia a tho ciammam i tile cu lawng chungah khan an lut cuahmah ko i an lawng cu ti kha a khat dengmang. Jesuh cu lawng hnunglei ah khan a um i changtling cungah khan a ra i hngilh. A zultu hna nih khan an va hlau i, "Saya, kan thi dengmang cang tung, zei puai lo in maw na um ko?" an ti. Jesuh nih cun a tho i thlitu cu, "Hrang ti hlah," tiah nawl a pek i tilek cu, "Dai tuah," tiah a ti. Thli cu a dai cuahmah i rili cu dai ziziar tein a um. Cun Jesuh nih annih cu, "Zeicahdah cuti hringhran i nan thin a phan? Zeicahdah zumhnak nan ngei lo?" tiah a ti. Sihmanhsehlaw annih cu an thin a phang tuk hringhran i pakhat le pakhat cu, "Hi pa hi mi zei ko dah a si hnga? Thlitu le tilen hmanh nih a bia an ngai ko hih," an ti. Khrih Bawipa thawngṭha bia. Ka dawtmi le nau hna nih hin zarhter ni zong a si. Cun kan bupi in kan cawnpiaknak zumhnak ah kan zoh ṭhan ti ahcun zarhter ni hi Nu Mary ni zong an ti. A ruang cu zarhpi ni ni sarih ni cu Bawipa ni a si i Pathian ni a si i Pathian nu a simi Nu Mary cu Pathian nu a si ruangah zong a si, a zumhnak ruang zong a si, kan nu bupi nih a cuaisan i Zarate ni Nu Mary ni zong kan ti ti zong philh hlah u sih. Cucu nihin kan zumhnak le nihin Pathian fa kan sinak te ah zong hi Pathian le Nu Mary cu ṭhen kho si lo timi Catholic bupi nih kan zumhnak kha a si. I nihin Baibal kan relmi te zong kan zoh ti ahhin Samuel le Baibal kan relnak ah Pathian nih David sualnak a ngaihthiamnak kha kan hmuh. I kanmah zong hi Pathian hmaiah cu a pal khomi, a sual khomi tampi kan um. Cucu nihin ah nifate kan nunnak te tufornak chungah kan um ti ahhin mah tufornak nih cu a kan teinak caan tampi um. Cucaah mah vialte hi na nunnak kha i zoh ṭhan law sualnak palnak Pathian duh lonak na tuah tiah Pathian ah i mer i Pathian sinah kha kal a herh. A ruang cu David siangpahrang zong hi a nunnak ah cu bantuk in nun ṭhalo tampi ra tuah tikah Pathian sinah kha a mer ṭhan. I a bia kan zoh ahcun cucun sual thlahnak kan timi a si. Mirang nih confession apa phi chin lu khawh le. Eri a pi si lo si apa ma phi bu zong phia ka khoi ma hlo bu. Ta chung a pi tha tha cu lo a pi a mia le le ci le le timi zumna. Cucu nifate in palna sualna kan tuahmi cu sual thla lengmang kha her. Thiang tein kan um kha herh. Cucaah a thiannak mong ah Khrih a um. Na pum cu Thiang Thlarau umnak innpi a si a ti. Your body is the temple of God and Holy Spirit ti. Pathian bia innpi si, Thian Thian Thlarau umnak innpi si ti. Cucu thiannak kha zeitin dah thiannak dah kan hmuh lai? Kan kai aw ka thian cang e, aw keimah cu Pathian ka zum i zeizong vialte ka lung ka thleng ti cu tehte kha herh. Zeidah tehter timi cu sualthlanak kha na sualnak vialte cu Pathian sin kha vaa phuan law ti. Cucu nihin ah Pathian sinah sual thla sual phuan in kan um ah cu thianghlim te kan nun ṭha. Cucu Pathian nih a duhmi si. Cucaah David siangpahrang zong kha cu bantukin sualnak tuah te Pathian sinah kha sual thlan a hal i Pathian ah mel thar in Pathian nih a cohlan bantuk i Jesuh Khrih nih a kan dawt tuk i a kan zaangfah tuk i sualnak kan tuah tiah sual thlan ah kan tuah ahcun Pathian a kan ngaithiam kho timi zumhnak te hin bochan i kan kal ahcun Pathian nih a kan zaangfah i Pathian dawtnak cu kan um ṭhan. Cucaah nifatin nihin na vawlei kan zoh tiah vawlei kan pumpi zoh tuah ti kan khawl. Thiang na ding kan pum thiang na ding. Cucu nihin ah thil nan suk nan thil te kha thiang fai te kan duh. Cu bantuk nihin ah na thlarau nunnak a thian ding zeidah herh? Thiannak cu zeidah? Nihin ah kan kai kan au lawng kha si loin Pathian sin va phuan i Bawipa ka ngaithiam timi kha. Cucaah nihin Catholic Bupi chungah hin zumhnak ngeimi vialte nih nifate ah sualnak vialte palhnak vialte thiannak kan hmuhnak hnga ding caah tlangbawi te siangbawi te sin va kal i Pathian ai-awh tein kha nihin ah Khrih in thimmi Khrih tlangbawi an si caah Khrih sinah va kal i kan sualnak kan phuan bantuk kha tlangbawi te sinah siangbawi te sinah kan sualnak kan phuan cu Khrih kusan si. Cucu sual ngaithiamnak nan hmung kan hmung caah nihin ah thian ah kan hmung. Nan sualnak nan i ngaithiam, nan lung nan thler, Pathian sin nan mer. Cucu sualnak thla lio ah khan minung ruahnak, Pathian ruahnak tein kha a bik dah zumhfeknak tein mah lio te khan na thi ah cu vancung pennak na lut lai ti kha si. A ruang cu midin mi cu vancung pennak an lut ti kha misual mi cu hell an tla ti cu kan sualnak kan thla lio cu kan ding i kan thiang i cucu vancung pennak luh nading cu innka cu a hun i cucaah thiannak kha a herh. Cucaah sualnak kan tuah paoh ah kha sual thla ding kha nihin ah kan cawnpiak. Pathian zaangfahnak donnak le Pathian hmai ah nihin ah sual i phuan i sual i ngaihchih in Pathian kha kan zum taktak si ahcun cucu nihin Pathian a zum taktakmi Khrih a zum taktakmi lawng nih nihin ah zumhnak he an tuah khawhmi cun lungthlengnak an ngeimi mah vialte kha nihin ah sual thlahnak kha cucaah sual thlahnak thawng in nihin ah thiannak um timi sualnak vialte thianter kho. Vawlei ah kan nun lio ah cu nihin ah sualnak he tukforhnak he nunmi kan si. Cucaah Pathian hmai midin le mithiang kan si khawh nakhnga caah Pathian nih kan dawt nakhnga caah nihin sual thla zumhnak hi kan ngei taktak a herh. Cucaah zei bantuk harnak phuntling in zongah, zei bantuk lungre in um zongah, zei bantuk tein um zongah Pathian sin kal law, sual i thla law, thiang tein um law, na sualnak a thiannak cu na thlarau a thiang i a nung tharmi, a pian tharmi kan timi a thiang taktakmi minung nunnak Pathian fa taktak a simi nihin ah nunnak a thlengmi kan si. Cucaah sual thlahnak thawng i vancung pennak lunnak cu nihin ah Pathian nih thluachuah kan pek timi zumhnak kha a thar in nei u sih. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.